Иштта вайга Дала, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дика хила боху, къинхетам хир бу шух нах. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل ركوعنا وسجودنا وطاعاتنا، اللهم تقبل صدقاتنا. Везан Дела, оха хьоьга доьху хьуна, тхан марханаш къобалдойла ахь. Везан Дела, оха хьоьга доьху хьуна, тхан ламазаш ахь къобалдойла. Везан Дела, оха хьоьга доьху хьуна, тхан Ӏибадаташ къобалдойла. Везан Дела, оха хьоьга доьху хьуна, тхан вежаралла, оха лелош долу вежаралла хьан дуьхьа хуьлийла, и къобалдойла. Везан Дела, оха хьоьга доьху хьуна, тхан дайшна, наношна дӀабаханчарна, царна гечдойла ахь. Везан Дела, оха хьоьга доьху хьуна, ахь тхох къинхетам бойла, тхо къинхетаме болуш болу умматах дойла ахь. Везан Дела, оха хьоьга доьху хьуна, аьтто бе ахь, тавфикъ ло ахь тхуна Делан элчанна тӀаьхьадазар. Везан Дела, оха хьоьга доьху хьуна, тхо пайхамаршца ахь дойла, шахӀидашца ахь дойла, сиддикъашца ахь дойла. Везан Дела, оха хьоьга доьху хьуна, хьан хаза йолчу цӀерашца, хьан хаза йолчу сифаташца оха хьоьга доьху хьуна, ахь ахӀлул Къуръани, Къуръан ахӀлунах тхо дойла. Везан Дела, оха хьоьга доьху хьуна, тхан зударшна хьиджаб марзойла ахь. Везан Дела, оха хьоьга доьху хьуна, тхо ялсамани ахӀлунах ахь дойла. Везан Дела, оха хьоьга доьху хьуна, ахь аьлла йолчу оцу юккъе ду хьуна, عتقاء من النار, оцу жоьжахатех кӀелхьардевллачарах ахь тхо дойла. Везан Дела, оха хьоьга доьху хьуна, ахь тхо вовшех къинхетам бечарах дойла. Везан Дела, оха хьоьга доьху хьуна, тхайн хӀусамнаношца, тхайн доьзалшца, тхайн гергарчу нахаца къинхетам бечарах тхо дойла. Везан Дела, оха хьоьга доьху хьуна, ахь тхо сийлахь долуш долу уммат дойла. Везан Дела, оха хьоьга доьху хьуна, хӀокху умматан толам баьккхинчарах тхо дойла, хӀай уммат дӀатасанчарах ца дойла. Везан Дела, оха хьоьга доьху хьуна, ахь тхуна къинхетам бина, тхо ялсамани чохь хьайца мажлисехь дойла. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن تجعلنا من عتقاء من النار. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن تجعلنا من عتقاء من النار. وصلى الله على نبينا محمد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Марханаш къобалдойла шун массеран. بارك الله فيكم.